que tu es très modeste, parce que moi, avec plus de 300 millions de views, moi, je ne prendrais pas la route pour venir en Albanie chanter, quoi. Ah, si, il faut. Je jouerais le superstar et tout ça. Et toi, tu es tellement modeste. Comment ça se fait? Ça me fait plaisir de découvrir d'autres pays que la France. Parce que moi, je suis connu en France, mais quand on m'a dit en Albanie, on passe tes musiques, etc., j'étais très fier. Moi, en plus, j'ai un ami à moi qui est albanais. Jamais un jour, j'aurais imaginé aller dans son pays C'est vrai? et chanter des musiques, etc. Mais c'est qui ton ami? On le connaît? C'était un ami quand j'étais petit, je me souviens. Je sais plus comment il s'appelait. Ah, il habite là-bas? Non, il habite en France, ouais. Ah, oui, voilà, il habite en Il France. habite en France. Ja, po thot, unë thot, nuk e kam problem, nuk është punë e modestisë, po unë thot, unë kënaqem shumë kur zbuloj vendet e reja, thotë, kur më thanë që muzika jote në Shqipëri është e njohur e kështu, unë thash pse jo, është një okazion dhe kam pas dhe një mik, thotë, kam qenë i vogël, një shok thotë që e kam pas shqiptar, thotë, po që jeton në Francë. Mais tu te rappelles enfin tu te souviens comment il s'appelle? J'étais petit, mais je me souviens qu'il y avait dans sa chambre un drapeau de l'Albanie. C'est vrai? Dans sa chambre. Et qu'il parlait tout le temps de l'Albanie, que ses parents étaient albanais, etc. Ah ouais? Donc je connaissais le pays. Là où ça? À Paris? Non, c'était à Nancy. À Nancy? Ouais, à Nancy. D'accord. Et je connaissais le pays. Ouais. Et jamais un jour je me suis dit que j'allais y aller pour faire de la musique. Mais tu avais quel âge là, à cette époque? J'avais 11-12 ans. Ah, isha 11-12 vjeç dhe kisha një shok të vogël shqiptar thot në atë kohë, që ishte mosha ime dhe mbaj mend thot, tani ka mbaruar thot, se ka kaluar shumë kohë, mbaj mend thot që ai thot kishte në dhomën e tij një flamur shqiptar dhe fliste gjithkohë për Shqipërinë, thoshte, se duket prindërit e kanë mbajtur me shive. Dhe thot s'ma mirë mendja kur thot që do vija në pikërisht në atë vend thot që dëgjoj atëherë kur ishte i vogël nga shoku im. Soufi Lezesh. Mais Souf, toi, tes origines, c'est quoi? C'est papa algérien, maman marocaine? C'est l'inverse? Mon père est marocain et ma mère est algérienne. Mamaja nga Algéria dhe babai nga Maroku, mais ils sont venus, enfin, toi, c'est la première génération, la deuxième génération? Après, c'est la génération des étudiants. Ils sont venus faire leurs études en France. D'accord. Mais tu gardes toujours, je veux dire, ton rapport avec tes pays d'origine? Oui, bien sûr, j'y vais tous les ans, je fais des concerts, je vais voir ma famille. Mais ils te connaissent là-bas? Oui, ils t'aiment bien? Beaucoup, ouais, ça me fait plaisir. Mais plutôt au Maroc ou en Algérie? Les deux? Les deux pareil, mais peut-être un petit peu plus au Maroc quand même. Mais dis-moi, c'est la même langue en fait ou c'est la même langue? C'est la même Des langue. petits mots qui changent, mais on se comprend. E pyes ai ka luajtur marrëdhënie me Marokun me Algjerinë, sepse andej ka prindit, maman nga Maroku, nga Algjeria, baban nga Maroku. Më thot, shkoj të dyja vende, thot, fakt gjua nuk është ndryshon shumë, është pothuajse njëjta gjuhë. Sepse ato vende dyja në kufi dhe që i mban marrëdhëniet. Dès l'âge de 6 ans en fait, që nga mosha 6 vjeç Souf, tu entres au conservatoire de Nancy, fillon në conservatorin e Nancy's, où tu étudies les percussions, le violon alto, le solfège, le chant, autant de bases musicales dont tu te serviras plus tard, par la suite. I them që hyre në konservatorin e Nancy's, atje filloi të mëson të këto perkusionet, si quhen në Shqip, perkusionet, violinën, c'est quoi le violon alto? C'est comme un violon un petit peu plus grand. Mais c'est pareil, c'est comme un violon. Si i thonë asaj që është si violina, po është pak me severina. Non, c'est pas le violoncelle. Non, c'est pas le violoncelle, non. Nuk është violonçell, është një gjë midis violinës dhe violoncellit, është një gjë me e vogël si viola. Viola, voilà, c'est ça, viola, exact. D'accord. Ça s'appelle violon alto en français? Ouais. D'accord. Solfezhin, mësove solfezhin, mësove të këndoje, këngën, gjithë bazat muzikore, me së kadrë të klasik, por gjithësi mbetej shumë klasike për ty e gjitha kjo, ishe shumë strikte Suf, dhe nuk të lejoj që të çlirohesh totalisht në atë që ti doja të bëje në fakt me muzikën, dhe në fakt ti ishe që i vogël e kuptove që ishe një fan si madh i muzikës soul, ça se dit soul en français, soul, e R&B. Pra ishe një fan si madh i muzikës soul dhe R&B. Dhe në fakt ndodhi jashtë institucionit, pra jashtë shkollës, atje në Nancy, që ti fillove rrugën tënde drejt muzikës, pra nuk ndodhi në institucion, nuk ndodhi në shkollë, et ça s'appelle bien sûr la liberté retrouvée. Parce que ça a commencé hors de cette école, non? Exactement. Sa voix, ta voix. Alors, créatif, ishe krijues shumë, tu travaillais d'abord sur des pods pour tes amis nancéens qui rappent en ce moment. Donc, tu avais des amis qui rappaient, qui faisaient du hip-hop. Ouais. A kishte miq në fillimet e tij, ka pas miq që bënin rap, që bënin hip-hop. Mais comment ça se fait que tu n'as pas suivi Moi, j'aimais bien le hip-hop. Unë e doja shumë hip-hop, i thot. Mais je préférais le R&B, chanter. Po preferoja R&B-n, les mélodies, meloditë. etc. Donc,
je me suis plus dirigé vers ce secteur, D'accord. cette branche. U drejtova më shumë thotë te kjo. Même si j'aime beaucoup le hip-hop, j'écoute beaucoup de hip-hop, etc. C'est vrai? Mais le R&B, c'est inspiré du hip-hop, donc c'est pareil à peu près. Le R&B c'est inspiré C'est du hip-hop. inspiré du hip-hop, bien sûr. Në fakt thotë doja shumë hip-hop. Kam pas dëgjuar edhe unë muzikë hip-hop edhe Voilà. R&B në Po frëngjisht. R&B thotë është inspiruar nga hip-hopi. Vërtet? Ça vient du Kështu hip-hop, le thotë. R&B. R&B në fakt vjen nga hip-hopi thotë. Sigurisht. Pra ka qenë jo. një hip-hopi. Pastaj ka ardhur R&B. Normalisht kjo